Lo harus gerak, lo harus gerak. Oh temanku, lo harus gerak, lo harus gerak, lo harus gerak. Oh temanku, lo harus gerak. Jika Tuhan mengizinkannya, pasti menang. Ayo maju, ayo maju. Oh temanku, ayo maju. Jangan takut, jangan mundur. Oh temanku, ayo maju. Kalau Tuhan mengizinkan, pasti menang. Siapa? Teman-teman semua nih. Kerungu nggak sama Rosi gue? Tuh angin aja. Bang, orang Tengger bang, ikut. Iya, ini loh. Orang Bekasi. Ada wartawan bos. Belokin nih, cek. Angin aja. Gak nemu kayu gue. Hah? Gak nemu kayu. Basah, oh? Pas ya. Gak apa-apa. Nemu kayu. Angin ya. Akhirnya nyampe di Kumbolo. November nyampe di puncak ya. Ini Pulau Biru. Lalu Republik UI. Rokoknya kurang. Rokok Aceh. Bisa video. Iya, iya video gitu. Rokok Aceh kurang cek. Sultan es ya ini, rada mrene. Rada mrene. Tahu nggak yang bikin dingin apaan, tahu nggak lo? Oh, ini nih yang bikin dingin loh. Oh. Wah, mantap. Buka jendela, buka jendela, buka jendela. Boy, hey, boy, boy, hey, aja turun, oi, hey, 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 iki turu, wae. November. Belum saatnya, November aja. Waktunya nggak ada. Suara nih tuh. Oh ye. Ini teman-teman itu. Kopi. Tisu. Kopi anu Kumbolo rasa es. Enak sekali. Wis mateng gitu. Perbendaharaan itu kan aja.
Haha. Lo kederan aja. Di itu lo nyegap lo. Benar no. I'm freelance. Oh, peace. Peace. Oh, peace. Bali kesini lagi bulan November. Lol kabel awakmu turu tok. Oh yeah. Cek ngerekam. Di sini tempat cari senang, salah tempat kalau kau cari uang. Di sini orang-orang penuh kreativitas, tempat orang-orang yang survive. Di sini bukan anak-anak malas, tepatnya para pekerja keras. Di sini bukan anak-anak. Enggak. Monggo. Bawaannya berat-berat tuh. Emang enak bawa berat. Tapi keren di sini. Oh, ane kumpul pagi. Keren kan? Oh. Ya, akhirnya bibit keluar sarang dari sarang kupu-kupu. Hidup sederhana. Belum bisa mancing di danau Segaranak, mancing di Ranu Kumbolo juga nggak apa-apa. Jangan kayak koruptor, maruk. Yes. Kopi Ranu Kumbolo rasa es. Makan tuh dingin. Selamat datang di Ranu Kumbolo. Surga para pendaki aja. Tahu nggak yang bikin dingin? Dari sarang kupu-kupu. Wow, ini namanya es. Bisa bikin es teh di sini, tahu nggak lo? Oh, ini es teh nih. Siapa yang mau bikin es teh? No, udah ada esnya. Waktunya jam segini. Esnya masih ada, keren kan? Tahu nggak kenapa? Soalnya nggak dapat sinar, kita nggak dapat kebagian tempat di sana. Harusnya kita ngecamp di sana. Ranu Kumbolo udah kayak kampung, ngam banget. Oh, pada ngungsi di sini, banyak yang di sini. Aja, rekam aja. Ibu tak rekam yuk. Seperti para koruptor. Keren banget bikin teletabis. Teletabisnya mana ya? Nggak ada sih.
Bye.